Belai khe hambai, Tipra Mothani candidate 46 Chongma, chini candidate, educated person, chini borom gwnang Baburam Satnami, boni campaign choli tongo. O campaign no Baburam Satnami ni bagwi simi ya mo, already existing Tiprasa rokni bagwi bubagra tai chini Greater Tipraland ni nahamung. Khoroksa bo sikkito borok, bo chini kok, Greater Tipraland ni bubagra ni represent ni Tiprasa ni represent wngwi o jaga norok pass khairwi rohorkha hwnkhe bo Greater Tipraland ni kok assembly thangwi sanai. Boni bagwi ang joto jagani jara Bangali ebong Satnami bongso jara ase, Muslim bhai jara ase, ebong jara Manipuri bhaider amar ekta অনুরোধ, আপনারা সবাই ভোট করুন। আমরা সবাই মাইনরিটি, কি মুসলিম, কি মণিপুরি, কি হিন্দুস্তানি, আমরা সব মাইনরিটি হয়ে গেছে এখানে। আমরা 184 জন রাজার বংশ তো হয়েও আমরা আজকে মাইনরিটি হয়ে গেছি। তো আমাদের এক্সিস্টিং এবং আইডেন্টিটি তো রক্ষা করার জন্য আমরা আজকে আমাদেরকে ভোট দেন। Please vote for Baburam Satnami. Baburam Satnami, Tipra Motha, Bubagrani dol. Bye. Thank you.